Tafiad i Cey Conan, sydyn gan Holmes. Morris yn ôl i Danny Holmes. Groesiad ddifn i mewn tuag at Mike Wild. A'r peniad yn fflachio heibio'r postyn agosa. Mae o'n gofyn am gig gornel. Ond oedd hi'n groesiad wych gan Danny Holmes. Bi'r ddiar Robertson yn y goldwch. Bras. Uniongyrchol tuag at Mike Wild ar ôl beniad i Disney. Insel yn disgyn yn y cwrt Cosby. Groesiad tuag at Morris ymlaen tuag at Insel! Wedi rhoi Cey Conan ar y blaen. Degfed gol ar tymor i Insel. O beniad glyfar gan Morris. Evans, yr gig crydd yn fflachio tuag at y gornel uchelrwyd ar beidiau da gan Bras. Holmes a Bakare. Bakare yn ei chymiti mae'n taro y mur am ddiffinol. Disney yn ôl. Insel, Morris na! Roberts yn ei chanol i Mandy Owens. Morris yn disgyn, dim cic o'r smotyn. A Thomason yn clirio nôl gan Danny Holmes. Wedyn gan Owens. Disney ar ergyd. O! Mae Roberts di gollio ni! A mae'n mynd i gefn yr hwyd. Mae o'n chwerthin. Dydy Roberts ddim. Gol gynta o'r tymor i John Disney. Dyblu mantais y tîm cartra. Disney. Bakare. Cyflem di Beith Payne. Mae hi Beith Payne. Troi nôl ar ei droed gryfau. Droed chwith nôl ar ei droed de. Bakare. Bell dros y trawst. Di gwneud y gwaith caled. Bakare. Troi Payne. Unwaith. Dwywaith. Ond i'r ergyd yn ei fler. Payne. Tuag at Thomason ar y postyn pella. Mlaen tuag at Owens. O, mae'n disgyn yn y cwrt Cosby. Cic o'r smotyn. Medda Mark Petch. Y dyfarnwr, dim amheuaeth. Owens yn bygyn glob. Ysgor ei wythfed gol ar tymor. Llyged yn obaith i dîm Steve O'Shaughnessy. 10 munud o'r 90 yn weddill. Yn yr amser, cael ei ganiatáu ar ddiwedd y 90. Payne i fyny tuag at Thomason. Gyflaf yma un o'r sgor Thomason! Yn fflachio heibio'r postyn pella. Oedd y cyffyrddiad cyntaf wych. Ond methu darganfod cefn yr rwyd. You have to be ruthless. You have to put teams to bed when you get them chances because it will come back eventually and haunt you. Thankfully it didn't today and the result is right. Make no mistake about it. You know, if the football gods have been on our side today, it's 10-0. Yeah, we haven't picked up any points, but on the performance, passion, desire, it was all there. I thought they were hanging on at the end. I thought it was a great performance. You know, we caught 2 sloppy goals. That's our first penalty this season, so overall, we haven't picked up any points, but you know the heart was there, so I'm happy with that. Hapus efo 3 pwynt, ond dim rili'n hapus efo performance. Ond da chi methu chwarae dda bob wsos, a dwi'n meddwl danos faint o tîm da yda ni, bo nathon ni curo heddiw a ddim yn chwarae ar y gorau. You know, pitch hasn't helped both teams today. It was horrendous. It was a bog, so it was just a battle. So hopefully it'll be a better game next week on 30th.